Horlamayı engelleyen 7 gıda. Horlama sorunu en çok kimin derdidir? Horlayan kişinin mi yoksa yanındaki horladığı için uyuyamayan kişinin mi? İşin kötü yanı horlama ciddi bir sağlık problemi olarak görülmediğinden horlayan kişilerin çoğu tıbbi yardım almayı gereksiz bulur. Bazen horlamaya uyku apnesi eşlik eder. Uyku apnesi kişinin uyurken arada nefes almayı kesmesi durumudur. Hava kanallarının tıkanmasına sebep olan bir solunum güçlüğü varsa uyku apnesi görülür ve çoğunlukla kişi uykusundan uyanır. En hafif şekliyle horlama rahat uyumanızı engelleyen rahatsız edici bir sestir. Hatta bazı durumlarda utanmanıza neden olabilir. Horlayınca oksijen seviyesi düşer ve nefes normale döndüğünde ona yüksek bir ses eşlik eder. Bu ses daralan hava kanallarından çıkmaya çalışan havanın sesidir. Eğer horlamanız hafifse ve tıbbi destek almaya ihtiyacınız yoksa bu sorunu doğal tedavilerle çözebilirsiniz. Solunum yollarını rahatlatan gıdalar tüketerek hem kendinizin hem de eşinizin deliksiz bir uyku çekmesini sağlayabilirsiniz. İsterseniz horlamanın en iyi çözümü olan şu 7 gıdaya hep birlikte göz atalım. 1. Sarımsak. Sarımsak yediğinizde vücudunuza akciğerlerinizi açarak sülfür bileşenleri almış olursunuz. Bu bileşenler ayrıca enfeksiyonlarla savaşır. Eğer boğazınızda herhangi bir şişlik varsa çiğ sarımsak yiyerek geçirebilirsiniz. Böylece uyurken boğazınızdan çıkan tüm o tuhaf sesler de azalacaktır. 2. Balık. Özellikle yağlı balıkların sağlığa faydaları saymakla bitmez. Yağlı balıklar yüksek miktarda antioksidan ve omega-3 yağ asitleri içerir. Bu maddeler kolesterolü düşürür ve kalbinizin sağlıklı çalışmasını sağlar. Hem bu faydaları almak hem de damarlarınızı temizlemek için haftada en az 2 kez balık tüketmeniz önerilir. Balıktaki yağ asitleri boğazı rahatlatacak ve horlamaya sebep olan nefes alma problemlerini ortadan kaldıracaktır. 3. Tofu peyniri. Doğu Asya'dan gelen ve ete alternatif olan bu gıda aynı peynir gibi üretiliyor. Tek fark tofu yapmak için inek sütü yerine soya sütü kullanılıyor. Pek çok kişi tofuyu kilo vermek için kullanıyor. Nispeten düşük kalorili ve besin değeri yüksek tofu veganların da tercihi. Tüm bunların yanında tofu tüketmek horlamaya iyi gelir. Tıpkı yağlı balık gibi tofu da boğazı rahatlatır ve uyurken daha düzgün ve ritmik nefesler almanızı sağlar. 4. Zeytinyağı. Akdeniz mutfağının vazgeçilmezi zeytinyağı belki de sağlık reçetelerinde de en çok adı geçen yağ türüdür. Zeytinyağında bol miktarda yağ asidi bulunur. Zeytinyağının iltihap giderici özelliği gece boyunca oluşan ve uykumuzu kaçıran rahatsızlıkları önler. 5. Bal. Bal gece oluşan rahatsızlıkları önleyen doğal şekerler ve başka temel besin maddeleri içerir. Bu yoğun gıda boğazı yumuşatarak tıkanıklığı hafifletir. Bal ayrıca uykuyu düzenleyen melatonin hormonunun üretilmesine neden olur ve horlamayı önler. Uygun miktarda melatonin tüm gece rahatça uyumamızı sağlar. 6. Biberiye. Eşsiz lezzetinin yanı sıra biberiye sağlığa çok faydalı bir bitkidir. Biberiye özellikle solunum yollarına iyi gelen özelliklere sahiptir. Biberiye harika bir balgam söktürücü ve iltihap gidericidir. Ayrıca nefes açıcı özelliğiyle solunumu rahatlatır. Solunum rahatlayınca uyku apnesi ve horlama azalacak ve oksijen solunum sisteminden rahatça geçecektir. 7. Badem. Besin değeri yüksek badem bol miktarda sağlıklı yağ, vitamin ve mineral içerir. Badem yemek veya badem sütü içmek boğazdaki dokuları güçlendirir. Dokular güçlendikçe nefes alırken oluşan titreşimlerden daha az etkilenirler. Bu etki başlı başına horlamayı önler. Bademin bir faydası da tokluk hissi yaratması, böylece gece daha rahat uyumamızı sağlamasıdır. Bu gıdalardan hiçbiri uyku apnesi veya horlamayı kalıcı olarak tedavi etmez. Ama onları düzenli tükettiğinizde solunumunuz rahatlayacak ve daha rahat bir uykuya kavuşacaksınız. En iyi faydayı almak için diyetinizde bu gıdalara mümkün olduğunca çok yer verin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.